Topik seterusnya bertajuk pengetahuan tentang Tuhan. Tuhan menjadikan dirinya terkenal dalam banyak cara, seperti Dia mempelawak kita rapat dan menikmati pikirannya bersama-sama dengan kita. Alam semula jadi selalu berkata kepada perasaan kita. Apabila kita memandang kepada Tuhan, kita melihat kasih dan kemuliaan melalui benda-benda yang dibuatnya. Jika kita memasang telinga, kita dapat mendengar dan mengerti pelajaran-pelajaran yang Tuhan ajarkan melalui alam semula. Jadi, padang yang hijau, kayu-kayu yang tinggi, dan tumbuh-tumbuhan berbunga menjemput kita untuk mengetahui Tuhan. Awan-awanan dan kemuliaan surga memperkatakan tentang Dia. Hujan dan air anak sungai mengalir menumpukan pikiran kita kepada Dia yang menjadikan semuanya. Juru selamat mengajarkan kepada kita pelajaran-pelajaran bernilai dengan menggunakan benda-benda kejadian alam. Kayu-kayu, burung-burung dan segala jenis bunga memperingatkan kita tentang sabdanya. Bukit bukau, tasik dan langit menolong kita untuk mengingati kebenaran pengajarannya. Kita sentiasa memikirkan tentang pelajarannya sekalipun dalam masa kita bekerja. Tuhan mahu kita bergembira dengan apa yang telah dijadikannya. Dia mahu kita berseronok dengan keindahan rumah kita di dunia yang sederhana dan tenang. Tuhan mencintai benda-benda yang indah, tetapi Dia lebih kasihkan sifat yang baik. Dia mahu kita bertumbuh di dalam kesederhanaan dan kemurnian sebagaimana bunga-bunga tumbuh. Jika kita memasang telinga, kerja-kerja yang diwujudkan oleh Tuhan akan mengajar kita satu pelajaran yang berharga mengenai keyakinan dan penurutan. Bintang-bintang mengikuti perjalanan yang tidak bertanda tahun demi tahun sementara menuruti hukum-hukum Tuhan. Sedangkan ciptaan Tuhan yang paling kecil sekalipun sama-sama menurut hukum Tuhan. Tuhan memelihara semua perkara yang diciptakannya serta menyediakan keperluan mereka. Tuhan memegang dunia-dunia di angkasa lepas sekalipun lebih banyak daripada yang dapat kita kira. Dalam masa yang sama, Dia memelihara burung-burung kecil yang menyanyikan lagu yang sederhana tanpa merasa takut. Bapa di surga mengawasi kita dengan lemah lembut. Dia dapat melihat kita sementara kita bekerja dan mendengar apabila kita berdoa. Dia dapat melihat kita ketika kita sedang tidur pada waktu malam dan apabila kita bangun di pagi hari. Dia tahu bila orang kaya berpesta di dalam istananya. Dia memerhati orang yang miskin mengumpulkan anak-anaknya sekeliling meja. Tuhan dapat memerhati semua air mata dan melihat segala senyuman. Jika kita percaya bahwa Tuhan memelihara, kita tidak perlu bimbang. Kehidupan kita tidak dipenuhi oleh kesedihan seperti sekarang ini. Semuanya, besar atau kecil, akan tinggal di dalam tangan Tuhan. Dia tidak pernah penat dengan segala kebimbangan kita, dan Dia cukup kuat menanggung kekhawatiran kita. Kita dapat menikmati keamanan pikiran yang baru. Panca indera kita menikmati keindahan di dunia ini. Fikirlah, dunia yang akan tiba itu yang tidak pernah mengetahui kesengsaraan dosa atau kematian. Tidak ada juga yang menjadi tua atau mati. Fikirkan tentang rumah yang indah bagi orang yang selamat dan tidak ada lagi yang lebih menggembirakan daripada yang kita bayangkan. Dalam hadiah Tuhan melalui kejadian alam, kita dapat melihat sebahagian kecil sahaja daripada kemuliaannya. Alkitab mengatakan, apa yang manusia belum pernah melihat atau mendengar, yang manusia tidak pun memikirkan, perkara-perkara itulah telah disediakan Tuhan bagi mereka yang mengasihi Dia. 1 Korintus 2 ayat 9. Sajak-sajak banyak ditulis menghuraikan keindahan alam, tetapi orang-orang Kristianlah yang lebih mendapat kegembiraan daripadanya. Dia melihat pekerjaan dan cinta Bapanya di setiap bunga dan kayu. Dia melihat ke atas bukit bukau, sungai dan lautan, semuanya menunjukkan kasih Tuhan kepada manusia. Tuhan berkata-kata kepada kita dalam cara Dia memimpin kehidupan kita dan melalui dorongan Roh Kudus. Kita boleh mendapat pelajaran yang bernilai setiap hari daripada apa yang berlaku di dalam hidup jika pikiran kita terbuka untuk mengerti. Daud berpikir mengenai cara Tuhan menuntun dia. Daud menulis, kasih-Nya yang berkekalan menyelubungi bumi. Mazmur 33 ayat 5. Biarlah orang bijak memikirkan perkara ini, semoga mereka mengakui kasih Tuhan yang berkekalan. Mazmur 107 ayat 43. Tuhan berkata-kata kepada kita di dalam sabdanya, Alkitab. Dengan jelas Dia tunjukkan sifatnya apabila Dia katakan kepada kita bagaimana Dia menangani manusia. Dia menerangkan kepada kita bahwa Dia telah menebus kita. Alkitab memberikan beberapa buah cerita mengenai orang yang masyhur pada masa dahulu.
Setiap orang tersebut seperti kita. Yakobus 5 ayat 17. Kita mendapati mereka menghadapi masa-masa yang sukar. Mereka lemah semangat, berdosa seperti yang kita lakukan, tetapi melalui anugerah Tuhan mereka dapat mengatasinya. Kita mendapat dorongan berkelakuan seperti juru selamat dengan melihat orang-orang tersebut. Kita membaca bagaimana indahnya Tuhan memimpin perjalanan mereka dan cahaya, kasih dan berkat-berkat yang mereka alami. Mereka boleh melakukan pekerjaan yang besar oleh anugerah Tuhan. Kita berhasrat untuk berjalan bersama Tuhan seperti yang mereka lakukan. Yesus merujuk tulisan Perjanjian Lama, padahal Alkitab sendiri pun menyaksikan tentang aku. Yohanes 5 ayat 39. Perkataannya lebih jelas di dalam Perjanjian Baru. Segala tulisan menceritakan penebus sebagai pusat bagi semua pengharapan tentang hidup kekal. Seluruh Alkitab menceritakan tentang Kristus. Buku yang pertama di dalam Alkitab memberitahu kita mengenai Yesus sebagai pencipta. Tidak ada satupun di semesta alam ini yang dijadikan tanpa Dia. Yohanes 1 ayat 3. Buku yang terakhir memuatkan janji-janji, Aku akan datang segera. Wahyu 22 ayat 20. Sementara kita membaca Alkitab, kita mengetahui pekerjaannya serta mendengar suaranya. Jika kita mahu mengetahui juru selamat, kita mestilah mempelajari Alkitab. Kita boleh memenuhkan hati kita dengan perkataan Tuhan. Sabdanya sama seperti mata air bagi orang yang dahaga, sama seperti roti dari syurga. Demikian kata Yesus, jika kamu tidak makan tubuh Dia yang diutus Tuhan dan minum darahnya, kamu tidak ada kehidupan pada dirimu. Perkataan-perkataan itu memberi kamu roh yang memberi kehidupan. Yohanes 6 ayat 53 dan 63. Tubuh kita terjadi daripada apa yang kita makan dan minum. Begitulah juga dengan kerohanian kita. Pikiran yang baik memperkuatkan kerohanian kita. Para malaikat surga ingin lebih mengerti mengapa Kristus menyerahkan hidupnya untuk menebus orang-orang berdosa. Dalam surga, nyanyian mengenai penebusan adalah mengenai hadiah Tuhan ialah anaknya. Mereka menyanyikan lagu ini sepanjang masa yang akan datang. Apakah kita tidak perlu memikirkan dengan teliti serta mempelajari mengenai semua perkara ini sekarang? Belas kasihan, kasih dan pengorbanan Yesus yang tidak terkira itu adalah pokok pemikiran yang dalam. Kita harus pikirkan tentang sifat penebus dan pekerjaannya untuk kita di surga. Kita perlu pertimbangkan bagaimana Dia datang untuk menyelamatkan orang-orangnya daripada dosa.